Kisas nos ta pará dilanti un momento pa siudadano konsiderá un kontribushon propio komo instrumento pa kontrolá kresementu di gastu di e seguro médiko general pa gastu di malesa. Direktor di AZV a bisa formador esaki i awor ta ripití e pensamentu aki na nos na momento ku ta opserbá e retonan pa mantené e gastunan di AZV pagabel. Enbehesimiento i implementashon di teknologia moderno den medisina ta elementonan ku lo pone retonan nobo riba e gastunan di AZV i mester kuminsá pensa riba opshonnan. E perfil finansiero di AZV pa loke ta gasto médiko, komparativamente, a mustra un desaroyo rasonabel último añanan. Pero kon lo por garantisá un kontròl sostenibel di e gastonan di e seguro médiko general? Ku den e añanan ku transkurí, e digamos e tres, kuater añanan ku transkurí, nos por wak un oumento, un kresementu di e gastunan di azv hopi moderá. Moderá den sentido si nos kompará nos mes internashonalmente ku otro paisnan ku tin un kresementu di alrededor di 5 pa 6%, paisnan ku tin un sistema similar na esun di nos, nos ta tin un kresementu di e gastunan di alrededor di 3%, ku ta un kresementu hopi moderá. Sin embargo, nos a keda ku e retonan pa e añanan benidero. No obstante, oumento moderá den gastu tin diferente faseta ku ta afektá gastunan di AZV pa futuro. Si e proseso di enbehesimentu tin konsekuensia pa SVB, e tin pa AZV tambe. Un parti mas grandi di nos poblashon ta birando mas bieu, ta biba mas largu, pero ta birando mas bieu, anto nos sa ku personanan di edat, personanan grandi, tin mas gastu médiko. Nos tin desaroyo di teknologia médiko ku aki na Aruba tambe nos ke wak si sierto teknologianan por implementá aki na Aruba. Obviamente e teknologianan ei ta mas karu. Direktor di AZV Anko Ringeling ta yama e elementonan aki faktornan outónomo ku AZV no por influensiá i ku lo hiba na oumento di gastunan di salú eventualmente. Anto, e reto ta pa bo yega na un situashon ku ta kontrolabel. Si nos wak den añanan ku a pasa, hopi di instrumentonan ku a wòrdu usá pa kontrolá e gastunan, tabata dirigí riba loke nan ta yama e oferta di kuido, es desir, riba e dòkternan, nos a pone un budget, nos a purba di negoshá tarifanan, ma nos ta yama nan tarifanan transparente, es desir, pa nos wak kiko nos ta paga presis, tarifanan, ja, hustifiká, yama asina, aseptabel. Nos a kuminsá ku sierto material ku un destako pa wak si nos paga un preis mas skèrpi, etc. Ta inisiativa i instrumentonan dirigí riba e oferta di kuido, manera di hospital, dòkternan i botika, i no a pensa ainda riba esnan ku ta usa e kuido. Asina Ringeling a splika. Te ainda aki na Aruba, kontrario na otro paisnan, nos no a pensa riba instrumentonan ku ta mas dirigí riba e konsumidó di kuido. Nos, komo aseguradonan di AZV. Manera nan por sa den otro paisnan, nan a introdusí instrumentonan manera un out of pocket, kontribushon propio, dus ku kada bes ku un persona hasi uso di un sierto servisio, ku e mester kontribuí pa e servisio ei. Esei por ta un instrumento ku por konsiderá, mas e desishon ei no ta den man di AZV mes, no ta desishon, ja, polítiko, ta gobièrnu, Staten mester tuma desishon, mester bin kambio den lei di AZV tambe. Giovanni Müller, Notisia Anochi. E direktor di AZV ta kere ku mester konsiderá instrumentonan ku ta mas dirigí riba konsumidó i no solamente dunadó di kuido, un aserkamentu ku ya por mira aplikabel na Kòrsou, por ehèmpel, kaminda konsumidó ta paga un suma chikitu pa sierto servisio òf remedi.